Nouvelle Jérusalem. Now this New Jerusalem. Ou gen base ville là. You have the base of the city. Après ça, ou gen tête ville là. Then you have the top of the city. Montagne là rempli ville là. The mountains fill the city. Base là à terre. The base is on the floor. Tête là en l'air. And the head is up top. À 2200 km. Of 2200 kilometers of height. Sous tête montagne on là. top of the mountain. Songez que chaque pays a une capitale. Remember, every country has a capital. Mais songez me dire comme ça que ça fait capitale là, capitale. But what makes a capital capital? C'est parce que c'est la gouvernement. It's because that's where the government Chaque pays a une capitale. Every country has a capital. Et chaque capitale and every capital gagne un palais. Has a palace. Le palais c'est quoi? The palace is Le what? palais, the palace c'est la résidence officielle is the official residence du chef d'État. Of the head of state. Le palais, the palace, c'est la résidence is the residence officielle the official du residence chef d'État. Of the head of state. C'est là le gouverne. That's where he governs c'est là l'habiter. That's where he lives. C'est là le gouverne. That's where he governs. C'est là le diriger le pays. That's where he leads the country. C'est le palais. That's the palace. Eh bien, puisque le royaume des cieux sont pays liés, so, because the kingdom is a city, il y a capitale. It has its own capital. Mais c'est qu'on ça le palais. L'Éternel comme chef d'État. The Lord has a head of state. He has his own palace. People don't realize that. L'Éternel son chef d'État. The Lord is the head of state. Et c'est pas l'Éternel qui copiait sous les hommes. The Lord did not copy on c'est les hommes qui copiaient sous bon Dieu. Parce que avant les hommes tenaient un palais. Because before men had palaces. Dans son palais tout s'écrit. Everybody said glory. L'Éternel te gen palais. The Lord had his palace already. Avant les hommes te gen palais. Before men had their palace. Donc c'est ça que fait nous dire la terre c'est un reflet. This is why earth is a reflection of what's happening in heaven. C'est ça que la Bible dit qu'on ça la terre. That's why they said c'est une image. It's an image. Et une copie de réalité terrestre. Of the reality céleste. Of earth. Regardez ça la Bible dit dans Psaume 48. Look at what the Bible says in Psalm 48 à 4. Verse 2 to 4. Le la parler là, il dit elle est belle. Beautiful. La colline qui fait la joie. The colline that has the de toute la joy terre. Of all the earth. Et puis regardez le redit encore. Look what it says again. Il dit le mont Sion. The word Sion. Elle est belle la colline. The colline qui fait la joie that makes the joy de toute la terre. Of all the earth. Le mont Sion. Mount Sion. Et puis il dit du côté du nord. From the goal. Du côté du nord, from the north, c'est la ville du grand. That's the city of the king. Il dit du côté du nord. From the north, ça veut dire sous Mont Sion. That means I'm on Mount Sion. L'on dit nord, ça veut dire en l'air. When you say north, you say up. Sous Mont Sion. I'm on Mount Sion. Mais il dit l'homme lève tête moi au nord. When I lift up my head to the north, on top of the mountain. Il dit c'est la ville du grand roi. It's the city of the great king. Et puis regardez qui ça le dit. Like what it says. Il dit Dieu dans ses palais. God in his palace. Dieu dans ses palais. God in his palace. Est connu. Is known comme une forteresse. Like a fortress. L'Éternel gen palais. God has his own palace. Comme chef d'État. As a head of state. L'Éternel comme chef d'État. I said the Lord as head of state, he has his palace. Ça veut dire la prière. That means prayer. C'est pas la prière, c'est pour bagay petit. Prayer is not a small thing. L'oral dans la prière. When you go into prayer, c'est dans palais entrer. You go into the palace. Oh, on ça you didn't hear what I said. You didn't hear what I said. Aïe aïe aïe. L'oral dans la prière. When you go into prayer, l'Éternel invite au when the Lord invites you to pray, c'est dans plus grand palais. It's the greatest qui palace existe dans l'univers in the world that you go into. Si vous voulez entrer dans la Maison Blanche, you go into the White House, aux États-Unis, in the US, vous avez des difficultés pour entrer. You're gonna have trouble getting in. Pile de marches. You can have a lot of. Ou pas jamais entrer. You never get in. Vous voulez entrer à l'Élysée. Ou à faire pile de marches. It's gonna be very hard. Vous voulez entrer à Buckingham If you want Palace. to go to Buckingham Palace, ou ne doit pas jamais entrer. You may not go in. Mais du moment mettez ma genou. La Bible dit approchons-nous de lui. Oh, avec assurance. Approchez-vous vers le trône de grâce. Avec assurance. Même moment me dit Jésus. Je franchis palais. M'entrer dans palais. Pénétrer dans palais. Marcher dans palais. Me lever le matin. Chaque matin, en tant que citoyen du royaume, avant de sortir, nous faisons visite dans le palais. En tant que citoyen du royaume, chaque matin, avant mal dehors, nous faisons visite dans le palais. M'entrer dans le bureau présidentiel, me rencontrer un chef d'État, me rencontrer un chef l'univers, me rencontrer un chef roi des rois. C'est ça que fait sous 95 là. Je vois que la mettre à venir, même pas peur, ou mettre à culbiter, même pas peur. Parce que matin, nous avons rendez-vous dans le palais, et palais de Dieu. Moi, pas mourir, ma vie, m'a raconter les œuvres. Satan
Satan met boubé. Satan met fâché. Satan met pas rempli. Ou pas ta main. Parce que palais dit. Parce que le palais dit. Parce que ce palais a dit. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Et toute langue qui s'élèvera contre moi, tu la condamneras. Satan le diable, dissolve-les. Mais la paix parler. Dissolve-les. Mais parler à parler. Dissolve-les. Chef d'État à parler. Dissolve-les. Cabinet ciel à parler. Levez mon dit gloire. Shout glory. Merci parce qu'on regarde la vidéo ça. Nous espérons ton bénédiction pour vous. S'il t'est béni, eh bien, cliquez Kounia sur le bouton rouge qui marque subscribe ou bien abonner. Faites le Kounia. Cliquez Kounia. Love you. Bye bye.